Үтүө күнүнэн кыраайы үөрэтэр Белинскэй аатынан библиотека үлэһиттэрэ, ааҕааччылара. Бу мин Григорий Святослав Павлович диэн үлэ ветерана. Кэлэммин эһиэхэ да бу кинигэ бэлэхтээр олоробун. Бу аҕыйах хонуктааҕы тегемин алта күнүгэр бу Zoom көрсүһүүнү Белинскэй этнобиблиотека тэрийэн, онно кыттаммыт туох да сүрдээх бу герой Николай Савич, Советский Союз геройа Николай Савич Степанов дьоно, аймахтара сүрдээн астыммыппыт. Онон бу библиотека коллективигэр туох да сүрдээх улахан махталбытын биллэрэбит. Уонна дьэ бу Советский Союз геройа Соҕотоҕун тыыннаах сылдьан хорсун быһыыны оҥорбута 46 сыл буолан баран, Герой Кыһыл көмүс сулуһун түөһүгэр анньар дьолломмут Николай Саввич Степанов туһунан биһиги кини кыра кыыһын Акулина Николаевна кытта 2018 сыллаахха хомуйаммыт, таҥаммыт кинигэ таһаарбыппыт. Онтубутун дьэ бу герой биһиги ортобутугар олорбута диэн ааттаабыппыт. Тоҕо диэтэххэ, кини 1947 сыллаахха сэрииттэн эргиллэн кэлэн баран, бу араас салайар үлэлэргэ даҕаны үлэлээн баран, түөрт уон тахха сыл Бүлүү улууһун Саамай түгэҕэр Мастаах нэһилиэгэр тоҕус төрдүс тоҕус нэһилиэгэр ыал буолан 32 сыл олорбута. Онон биһи ортобутугар кини хайдах тыа оҕонньорун курдук, тыа киһитин курдук бу үгүс олоҕо оннук ааспыта. Ол иһин ата биһиги кинини кинигэбитин Герой биһи ортобутугар олорбута диэн ааттаабыппыт. Дьэ онтон кини 1990 сыллаахха оччотооҕу СССР президенэ Михаил Горбачев ыйааҕынан герой аатын ылан биирдэ өрө көтөн тахсыбыта. Дьэ бу кинигэннэттэн биһиги хаамай бу бастаан таһын көрүөххэ бу таһа эмиэ бэйэтэ ис хоһоонноох кини бу ойуур үлэһитэ этэ 32 сылы быһыллээбитэ онон хайдах даҕаны бу кинигэ таһа күөх буолуохтаах диэммин күөх ойуула өҥү киллэрбитим. Аны бу Николай Хабыс туох да үрдээх бэйэтэ айылҕаны таптыыр, оттон үйэтин тухары ол айылҕаны көмүскээбит киһи. Ону бултуур сиригэр кэлин кини суох буолбутун кэннэ бара сылдьаммын туох да үрдээх күһүн сүрдээх үчүгэй иһиттэн сырдыы турар бу маннык араҕас өҥнөөх тэтиҥ тыата баар уһун баҕайы тэтиҥ дьэ ол өҥүн өйдөөн хаалбыппын бу киһи бу мин күтүөм буоллаҕа дии Николай Саввич бу бу маннык айылҕаны көрөн дьэ бу кини онтукатын ол дууһатыгар иҥэринэн айылҕатын ол иһин көмүскүүр буоллаҕа диэммин санаа киирбит ол иһин маннык бу Өҥнөөбүтүппүн, өҥнөппүтүм уонна баттан биллэн турар Советский Союз геройа булгуччу улустаах буолуохтаах диэн. Бу кинигэ уратыта диэххэ. Биһиги кини өлбүтүн кэнниттэн оҕолоро үс киниискэ ылбыттара. Дневник күннүк курдук суруйар эбит. Онтугатын буола 1945 сылга саҕалаабыт тылаата сэрии кэмигэр оттон хантан ол хуруннар иһин туох кэлиэ баарай. Онон бу 45 сыллаахха кини бу хара тастаах киниискэтигэр бу лишние заметки период ВОВ 41-46 диэн суруктаах. Ону бу Пишин диэн де бу ыам ыйын 15 күнүгэр 45 сыллаахха диэн бэлиэтэммит аан бастакыта. Бу Чехословакия киниһитин түмүктээбитэ. Онно бу хытан да били хынньаттахтара буолуо, ол иһин дьонно букуйданы бэчээт киниискэтин саҕалаабыт. Бу киниискэҕэ да биһиги хаамай бу кини онно бэйэтин сэриилэспитин бу икки сэриигэ эмиэ барбыт, илин сэриигэ. Онно сылдьан да бу хайдах сылдьыбытын туһунан суруйбута баар. Уонна бу кинигэ киниискэ хаамай тугу диэххэ кини түөрт оҥто сыллаахха уоппуска кэлэ дойдутугар. Ол кэлэ сылдьан кыайан Бүлүүгэ барбакка икки ыйы быһа манна Дьокуускайга кэлэн хаайтара сыппыт. Ол сытааран дьэ бу биир киһи көрсөн, ол кыыһы дьэ чахчы ис сүрэҕиттэн таптаан, дьэ киниэхэ анаммыт манна туох да сүрдээх элбэх. сурук кэриэтэ баар. Онно дьэ мин сөҕөрүм диэбит мин күтүөм мин ийэм балтын кэргэнэ. Онон сөҕөрүм диэн бу кини куруугуттан ойуур үлэһитэ киһи дьону быраабылын толорторо сатаан да кинилэри кытта куруук кириэтэһэйдэр, хороҕор ыһыытаан-хаһыытаан да ылар киһи хайдах эрэ кинини оҕо эрдэхпиттэн куттана көрөр этим. Онтон дьэ бу хуруктарын ааҕан баран хайдахтаах курдук уйан дууһалаах, хайдахтаах курдук бу чараас киһибитин дьэ өйдөөтүм. Ол иһин манна ити оҕолору кытта сүбэлэһэн баран ол дневнигин киллэрбиппит. Ону аахпыт дьоннор билэр Николай Саахи билэр дьоннор кинини букатын атын харахтана көрүөхтэрэ диэн. Так ол эрээри кини эдэр эрдэҕиттэн туох да үрдээх кырдьыксыт тугу туох даҕаны хымыйалыыр, ону-маны туохтуур диэн хымыйаннан оҥорор диэни билбэт киһи. Так оннук да буолан кини арааһа бу сэрии хаҕана сөбүлэтэн үксүн командирдарын кытта элбэхтик хааска түспүтэ баар сэриигэ сылдьан. Мээнэ киһини ол командирдар бэйэлэрин кытта хааска түһэрбэттэрэ буолуо. Онон чахчы бу бэйэтин көрдөрөн кинилэргэ сөбүлэтэн бу элбэхтик түһэр буолуохтаах. Аны бу бэйэтэ сэрии кэнниттэн 47 сыллаахха туохха үөрэммитэ. Байыаннай буолар баҕалаах этэ. Байыаннай финансовай училище үөрэнэ испитэ. Ол онон баран дьэ тоҕо эрэ кини икки эрэ курдук үөрэммит. Уонна төннөн кэлбит. Тоҕо төннүбүтүн дьэ бэйэтэ ол дойдубар ахтаммын диэбит гынан баран мин саныахпар арааһынна кини көҥүл бэйэтэ көҥүл санаалаах киһи ол тыыл туохтара дьонноро тыылга сыппыт дьонноро апыһыардар кинилэр ол сэриини ааспыт буойуннары наһаа саба тутуллары сөбүлээбэтэхтэр быһыылаах онон үөрэммэккэ кэлбит ону биир табаарыһа суруйбутугар онно баар бу биһиги ол хамандыырбытын кытта киирсэ сылдьыбыт Вот уонна бу сэрииттэн кэлэн баран үлэлээбитин туһунан манна бииргэ үлэлээбит дьоннорун ахтыылара киирдилэр. Аны биир дьиктитэ диэн баар элбэх баҕайы ыаллар хаачыскалар бааллар. Ол Чехословакия кини Прага куоратын 30 километрдээһиргэ сыппыта. Онно Добрыш диэн куоракка кэлбитигэр онно арахсалларыгар да хааска бөҕөнү билэхтээбиттэр. Уонна хоруйаллар эбит «Дорогому Николаю, нашему Николаю» диэн. Дьэ билигин биһи арҕааҥҥылар этэллэр дьэ бу дьэ сэбиэскэй солдаттар дьэ нэһилиэнньэни букатын ыгаллар, түүрэллэр, өссө күүһүлүүллэр эҥин этэ дииллэр. Онно буолбатах эбит. Бу хааскалыттан көрдөххө, биһиги Николайбытын туох төһүрдээҕин ытыстарын үһэйдэһэ дьыбыттар. Бу Чехословакияҕа оҕолоро бараһа дьыбыттара, кыыһы уонна сиэннэрэ. Ол сыппыт ийэтэ турар билигин даҕаны. Турар эбит, онно только онно олорбут дьоннор уохтар. Уонна бу кинигэҕэ бииргэ сөйлөспүт дьоннорун ахтыылара, кинини Советскай Союз герой түһэрбит батальонун командиры Крапивин хуруктара. Онно Крапивин кинини туох да бу көрдөөх-нардаах ырыаһыт киһи курдук хуруйар эбит. Мин күтүөм ыллыырын истибэтээҕим гынан баран, оннук эбит, ырыаһыт эбит. Буулуо. Кини быраата Николай Савич Второй диэн туох да ырыаһыт этэ. Уонна улахан кыыһа Валя эмиэ туох да үрдээх куоластаах ырыаһыт этэ. Дьэ уонна бу манна сэриигэ бииргэ сулууспалаабыт табаарыстарын хуруктара, бииргэ үлэлээбит дьоннорун ахтыылара, дьэ манна бу барытын киллэрбиппит. Биһиги бэйэбит бу кинилэргэ Марина Егоровна уонна Николай Саввичка бэйэлэрин оҕолорун таһынан биһигини тулайа хаалбыппытыгар элбэх киһини ииппиттэрэ. Олор бары ахтыыбыт барыта баар. Манна Кинини Николай Саввич үйэтитии үлэтэ бу улууска, республикаҕа уонна бу кини аатын сүгэр Бүлүү куоратынааҕы орто оскуола үһүс нүөмэрдээх орто оскуола үлэтин-хамнаһын уонна олорбут дэриэбинэтин Балаҕаччы дэриэбинэтигэр Мастаах орто оскуолатын үлэтэ барыта кыалларынан хаһыаттартан хомуйан киллэрдибит. Так, онон дьэ бу кинигэ бу дьоруой Николай Саввич Степановы киһи быһыытынан көрдөрөргө туһуламмыт кинигэ диэммин. Дьэ бу бүгүн Кыраайыр Белинскэй аатынан бу Кыраайыр библиотекаҕа бу кинигэбин бэлэхтии аҕаллым. Аныаха диэри бэлэхтээбэтэх эбиппин. Дьиҥинэн мин национальнай библиотека бары улуустарга тарҕатыҥ диэн биэрбитим. Уонна бу куорат библиотеката кинилэри кытта хибээһи уоҕа билбэтэх эбиппин. Онон дьэ бырастыы кинигэтэ тиийэҕит. Уонна бу үчүгэй баҕайы Zoom нөҥүө биэриини ыытаҥҥыт биһигини үрдээҕин үөртүгүт. Эһиги холобургутунан мин эмиэ бу Николай Саввич төрөөбүт күнүгэр, бу ыам ыйын 13 күнүгэр национальнай библиотекаҕа эмиэ көрсүһүү ииттим. Онон бу кыраайы үөрэтэр үлэҕитигэр өссө салгыы маннык ситиһиилэри Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын туһунан элбэхтик киэҥник сырдата туруҥ диэн баҕа санаалаах, хуруктаах бу кинигэбин эһиэхэ бэлэх уунабын.